Mi nòmber ta Julmar Simons, anto ora mi ta rap mi nòmber ta Atje òf Atje Doni. M'a nase na Rotterdam, mi mama keda un aña nan, anto despues nos a bula of nos a verhuis bai Amsterdam, nos a bai Bijlmer, Develstein, 83. Ami ta kere mi mester ta hopi dankbaar ku mi a lanta den Bijlmer, plus ku tur siman mi ta bai saka mi wela den Rotterdam Zuid. Dor ku esei a sòru ku mi a lanta ku mi, anke ku mi a nase na na Hulanda, mi a lanta ku mi kultur di Kòrsou tòg. Bo komprende? Mi por papia papiamentu, ni dat het een, het is geen wow ding, pero hopi antiano ku a nase na Hulanda no por papia papiamentu, snap je? Pero ami ta kere dor ku mi wela ta biba na Rotterdam Zuid, Den Bijlmer tambe tin sufisiente antiano, dus bo ta keda keep up. Plus na kas mi ta tin mag di papia Hulandes. Het verschil tussen jou en mij, wanneer ik iets zeg geloven ze me. En sta ik in je tent, slot, dan slopen we de. De boel bij elkaar, overal waar ik ga zijn ze popelende. E kos ku mi ta mira semper ora mi ta na Kòrsou ta pa e t-shirt ku mi tin bisti aki ta Ice Cube. Dus mi promé inspirashon pa traha muzik tabata ta ora mi a kuminsá skibi althans tabata hip hop. Dus esei ta den mi den mi kurason e e e hip hop music ta esun ku ta biba het meest. Esei ta esei ta lokual ku mi ta strive to be a good hip hop artist. Pero the thing that flows naturally ta e konan bubbling ku mi ta saka and that's because I'm Antiano. DJ Moortje, bel me nigga, we delen boodschappen in de poortje. Ik ga de laatste tijd lekker en ik hoor het stoortje. Self-made man, fuck je goede woordje. Vroeger op Dos kos, what's next? Anto toevallig tambe Ice Cube atrobe, esaki ta un potret di Ice Cube den e pelicula Boys in the Hood. Anto Ice Cube ta bin Hulanda 3 december, anto ami ku mi rumannan, ami, Hef ku Crooks, nos ta forma un grupo ku yama Boys in the Hood. Yeah, we zijn de boys in de hood. Jullie rappers vind ik nooit in de hood. Ik kwam, zag, nam af en van af. Vandaag is de scene niet veilig door Anto walking a pidi nos pa nos bin hasi nan voorprogramma den Ziggo Dome 3 december ke hamba aki. Dus dat is ook, het is un style full circle moment, bo comprende? Anto los dje pidi Atrobe mi ta referer na Ice Cube, pasobra Ice Cube ta un dje hendenan ku a kuminsá den hip hop, pero despues el a bai aktua, anto despues di aktua el a kuminsá skibi su mes pelikulanan. Anto coincidentally the same thing is happening with me right now, bo komprende? Mi tambe afgelopen zomer mi a graba tres, dos serie, un pelikula. Plus tres dia pasá mi a haña un script nobo den mi mail atrobe. Pero nan a gusta mi den e rol di gangster, dus mi tin ku bai wak awor ku mi por keda hasi e rol di gangster so, bo comprende? Mi ta prefera si mi hasi un gangster story, mi ta prefera ta un story ku ami mes a skibi, pasobra mi sa ku it will have both sides, bo comprende? Pasobra awor ku nan hinka mi den pelikula, I'm just evil. Pero why? Nobody knows. Bo Anto no ku mi no ta apreciá, mi ta apreciá paso mi hasi mi best anto mi ta mira ku den e Nederlandse Hollywood awoki mi nomber a kuminsá. Sí, paso tres, kasi tres pelikula ku ta sali en 3 maanden tijd is niet weinig voor iemand. I'm not even an actor. Waarom, hè? Mi ke ta the man behind the story. Anto, if someone else plays it better than me, please play it. Super koppig en ik ben niet echt met hulp vragen. Vermijd de dingen die te veel van mijn geduld vragen. Shit, emoties in de vriezer. Lyrics super echt, je voelt emoties door je speaker. Nos ta plania di bin Kòrsou sigur nos tres un bia mas. Awor aki nos nos ta bai hasi Ziggo Dome, despues hèf di un konserto hopi grandi den Ahoy. Esei ta den maart, mi no sa e datum presis, pero esei ta bira un style, ami ta kere ta bira un style Up in Smoke. Pasobra nos tur ta set bon largu, heavy, gewoon heavy, heavy. Zit je ergens mee, dan kun je met me komen praten. Zit je morgen vast, betaal ik alle advocaten. Mijn pa maakte geen mietjes, maar hij maakte drie soldaten. Weinig kan me raken. Dus echt un kos tambe ku lo hasi mi tata hopi proud mi ta kere. Mi ta kere ta bira un uitverkochte Ahoy. Anto mi ta papiando di hef su concert ke te hasi den maart. Nog steeds de top 3 of zeg ik iets doms, yeah. Nee, ik stop niet totdat ik er kom, yeah. Ik heb hard gewerkt. Ami ta kere gewoon be on the lookout pa e e tres peliculanan como a bisa of tres pelicula, dos serie, un pelicula. Un EP ta sali plus un album. Nan tur dos ta mas mi hip hop style. Anto despues dje album, e dos albumnan sali, mi ta bin ku eigenlijk kos pa club so. Anto esei mi ke bai hashel riba un style un tiki international dor ku e kantika di ami ku Puri ama Onio. E kantika ei a bai e tin mas ku treshen mil 300 miljoen streams ta bai. Anto Jason Derulo a remix e. Tin tantu remix na spañó. Dus mi a mira tambe ku si ora mi ta na Colombia òf ora mi ta na otro pais ku no ta Kòrsou, tòg e kantika ta zona. Snap wèr ik ben? Anto nan a kuminsá mira, oke, e kantika pega, pero nan no sa ta ken. Dus kiko ami tin ku bai hasi hoki pa nan sa worldwide the face with the voice. Bo comprende? Anto ami ta kere e beste stap ku mi por hasi pasobra mi tin un par di connectionnan hoki na Colombia tambe ku ta hende basta grandi den muziek. Anto nan ta duna mi e gevoel ku nan ke join mi den e e e adventure, e Latin American adventure, si, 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 si. E collab e collaborations nan ku tin riba e prome album nan ku ta sali ta mi tin Cho riba dje, Idali, un guy nobo di Nigeria ku yama Jemani. Hopi heavy, hij is, hij is echt goed. Echt een, een pure afro-artiest, pero hoe het hoort. It doesn't sound like a rip-off. Bo ta tende, bo ta bisa, no, e koki ta the real thing. Mi por laga bo scucha un beki. Police checking me with the noise. I no be yahoo boy. I no be yahoo boy. Anto na Na Colombia m'a graba un kantika ku Nathan Lishander. Toevallig anteayera Totoy mai un vocal di Totoy El Frio. M'a graba ku un guy Zaider e nana. Mi ta basta bon ku Ryan Castro. Mosta man tambe ta yuda mi ku connect yen kos e nana. Dus eigenlijk mi tin un EP ready kaba den e sound international, pero mi ke mi ke ik wil het niet haasten. Mi no ke rushen. Mi ke sòru pa e sound ta e sound ku mi ke. Anto wòki tur e konan ku mi hasi ta mas ku hende enanan, dus e komunikashon tampoko no ta bai mesun fásil ten alle tijden. Pero si mi sali bai ku mi mes producer, anto wòki tin un producer enan di Hulanda ku mi konosé fe Hulanda, anto e a bisa mi, ey mi tin un par di session pa bo, Lora, mi kabi graba un koko totoy, nan ke pa bo pone verse. Kiko, bo komprende? Dus, mi ta kere si mi bai e siman aki bai un si mi disidí bai. Colombia awor aki pa un siman, mi mester por bin bek ku dies kantika nobo. En esei mi ta mir'é pa summer, 2024 summer. Anto fin di aña mi ta drop mi EP, kuminsamentu di aña mi ta drop e album, anto den summer mi ta kuminsa los. Vámonos, vámonos, vámonos. Since a young nigga ben ik ghetto fabulos. Entonces, vámonos, vámonos. Mi money roept me, vámonos, vámonos. Lokual ku mi ke bisa tur hende di Kòrsou, di Boneiru, tur hende ku konosé mi muzik, anto hendenan ku no konosé mi muzik tampoko, everything is possible. Letterlijk everything is possible. Anto bo tin ku, you gotta believe. Anto ami ta hopi dankbaar ku mi muziek a sòru pa mi por bai all over the world, have a vacation, have a show. Anto sigui, je weet toch? Dus ami ta, I really appreciate it. Paso voor hetzelfde geld, nan ta bisa Achi ta bin, anto mi por sa mi por hasi un show paso no hende ke mira mi, snap je? Ma hasta stage dive aki na Aruba. Mi sa, mi a tende ku nunca hende ta durf di hasi koe aki na Kòrsou, snap je? Dus e feit ku mi haya e e lòf ei pa mi hasi mi stage dive, was ik helemaal tevreden mee. Pero lokual ku mi ke si, mi ta hasi un tiki mas mi best pa mi tin pa e crowd den e fiesta, mi ke pa e ta 50-50. Dus 50-50, dus 50 makamba, anto 50 local. Anto mi sa pa esei pasa, ami tin ku hasi mi best. Dus ami ta hasi mi best. Als je dacht dat ik kak sprak, het is niet zo. Jij bent liever dan een Disney show. Zie je wife, je denkt wie is die ho? Had je Donnie, bitch.